أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين. الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه رسول الله أجمعين. Bersyukur, sebelum bersyukur yang menghormati seluruh jamaah, tamu-tamu Allah, duyufur Rahman, tamu-tamu Allah, bulan 8 dan bulan 10. Insya Allah, guru kito manyeru kito basamo-samo dengan niat hati yang ikhlas. Bulan 10 Oktober itu Maulidir Rasul di Madinah dan Makkah, Syarafal Anam. Dan bulan 6 tanggal 20, kito Maulid Nabi di Aceh Singkil. Berangkat tanggal 20 atau tanggal 21, tibo kito di Singkil. Tanggal itu sajak kini kiro-kiro sabulan labiah lai. Patang ambo mangaji di pesantren jo Buya, jo Ajo, itulah pengumuman yang disampaikan kapado murid ambo. Di bilo kito pai bulan 10 atau Oktober. Lai tadanga? Sagalo kito lai tanggal 22. Atau lo lah. Kalau mangaji ko mangaji, kalau manelepon manelepon. Awak sadang mangaji tu manelepon tu taganggu awak di paja tu nyo. Nyo sorang nyo awak banyak nan ka taganggu deh ko. Ancak pai na kalua nak pulang na dulu. Baru rumah baru telepon. Matian dulu, bisuak gai telepon we. Lah, jadi induak sanak, ambo ulang liak pengumuman sabalum kaji. Tanggal 20, 21 kito barangkek ka Singkil. Tibo di situ, naiak urang siak, malamang dulu, siang e, malam e kito naiak urang siak badiki Syarafal Anam, lusa e kito mambagikan lamang ka masyarakat Singkil, insya Allah. Bari kito basamo tu saruan guru-guru awak tu, lai badangan tu, lai ka baindahan tu. Jan sampai, lah disampaian di Buya patang, anak-anak Buya, jan sampai tajua akiraik awak dek mambali dunia. Bara na rago dunia. Wakatu awak biaik mamacian tapi kain guru dulu, a isi kaji awak. Wakatu biaik, urang patang biaik jo anak, iyo itu isi kaji. Dek nan indak ado ko, jan sampai tagadai akiraik. Ulaika humul khasirun. Nampak dek awak ko, sabananyo ambo ko jo anak mudo mah, tapi bantuak mudo bantuak e. Ma nan tuo ambo pado Andeh Yur ko nampak dek awak. Cubolah ko Andeh Yur ko sabanyak ko jamaah tibo sasurau gadang ah. A ma nan mudo ambo nak ah. Jan sampai dunia nan mudo ko ka jadi tuo, kayo ko ka jadi bansaik, bansaik ko alun tantu jadi kayo lai. Di kok nampak dek awak urang gancak ambo mudo ko ah. Bakilek kaniang e, matah bayang we e, tarayu mintak nomor WA e, tando kaji lah ilang. Kan banyak tu nan model tu. Kalau Buya mah tu iduik dulu kecek e, itu adolah putuih. Maksud putuih ko, ulang biaik baliak. Barati kaji e lah tangga kaji e, cek Buya. Ulang biaik baliak. Ko tobaik dulu, tobaik. Ado lo kawan batanyo, tu baa tu Buya takato, tobaik lu, cek Buya. Tobaik ko aratinyo kembali. Makna taba yatubu tu samo raja'a yarji'u. Kembali. Kama kembali? Kapado jalan yang diridhoi oleh la ilaha. Jadi, jan sampai mandeh-mandeh kanduang tajua akiraik dek dunia. Kalau akiraik tu lah ambo kaji, nyo lo mangaji siko bagaikan intan dan berlian. Iyo, Bundo? Kalau dunia ko bagaikan ameh tasi, bantuak e bantuak ameh nan sabana e. Ba dateh ba, si dateh si, basi. Bantuak e gancak tu nye, Bu, sabana e su'unullah mah. Bantuak e kayo tu nye tu, sabana e kayo Allah mah. Bantuak e tinggi pangkek mah, pi pangkek e ditinggian Allah mah. Bantuak e banyak ilimu mah, sabana e ilimu la ilaha, la ilaha, lagi la ilaha. Ambo suruh semuanya di mana saja, anak-anak atau adik-adik atau kakak-kakak atau seluruh jamaah yang bersangkutan atau yang bacangkuak dengan guru kito, mari samo-samo kito iriangan baliau ka Singkil, kito iriangan baliau ka makam Syekh Abdul Rauf Singkili. Kenapa? Karena beliau adalah kito yakin. Kan iyo dek guru tu kito yakin dah. Sudah tu Oktober, Maulidur Rasul, bulan Oktober di Makkah Al Mukarramah dan di, oh, bohong tongko. Di ma urang maulid di Makkah? Mereka ndak maulid, kita maulid. Oke? Lah bacubo patang ko jo ciak suatu tribun Bupati Padang Pariaman bagai. Lah bacubo sakali, tembus, ndak ado ditagah-tagah urang lah. Sia managah urang beramal? Ya Nabi, salam alaika, oh ya Rasul. Sadangkan siko je manangih awak, apolagi tibo di Makkah. Insya Allah, kalau baniaik lakik bulan 10, ambo yakin dilapangkan Allah razaki. Amin ya rabbal alamin. Ku awak lah pai lo bisuak ko rancana bulan 6 ku ah. Awak lah pai lo bulan 7, bulan 10, bulan 10 pai lo liak. Kan murah caro itu je nak. Murah je nak, nak. Mana murah ya pula? Tapi kalau ndak amuah awak maabihan dunia awak tu akhirat doh, yo ndak kacik Allah dah. Ha, sabanyak tu angkoi bara subang deh Nabi he tu je. Subang e sajak gadih takana deh. Ado subang e jak gadih pia. Sia namo se ko? Ayo, si Rama, si Herma. Si Rahma tu kemarin tu. Dagang aja ni. Nah, ambo seru semuanya dengan secara langsung ini bahwa kito badikir Sarpalanam di Aceh tanggal 23 tibo itu Aceh jo. Sabab tanggal 20 barangkek, tanggal 21 tibo, tanggal 22 kito naiak urang siak, berarti tanggal 23 kito mambagikan lamang. Tanggal 24 lah buliah kito babaliak-baliak ka kampuang. Tapi wirid di kito di Ulakan dulu, kito lansuang ke Kua, ambo lah izin patang ka Buya. Insya Allah, kalau nan dikarajoan lai diridoi, nan dikarajoan lai diizinkan, insya Allah mandapekkan reda Allah, barakaik guru, syafaat Nabi, rahmat dari la ilaha, lagi, la ilaha, sakali lai, la ilaha. Nah. Tapi di Makkah ndak malamang tu nah. Ah, di Makkah kito ndak malamang doh. Ah, jan beko tu, baa ndak malamang muluik di Makkah ko. Awak kana je lamang di Singkil tu, di sinan. Ah, yo, sabab buluah ndak dulu tu buah. Lima buluah dicari di Makkah. Insya Allah suatu saat nanti kito malamang jo. Alo payah mambuek buluah tu, tu ka Makkah tu. Ah, payah tu. Mo awak si urang je naiak pesawat tu 25 kilo, oh, gratis. Buluah tu dikuik limo batang tu 20 kilo lah bagak tu lai. Lah, bawa baju, si bos nanti bali baju. Dalam bit tu bisa angkuik buluah limo lah. Iyo. Ah, apa ya, kalau awak ingin mambuek lamang, nah, gampang aja. Ah, cuma kayu api ya pulo ya. Oh, dia bawa lo kayu api? Bisa mah, kalau awak, oh, dak ado, ndak bisa dah. Bah, ndak bisa buek lamang, maka bisa. Tapi lun program kini tu lain. Ah, awak nan caro ka Singkil tiok taun lo ndak? Lo do lamang ndak? Ah, kini ko awak program lo ko, sabab awak barangkek jo Buya, insyaallah. Nah, seterusnyo, Bapak Ibu, kito lanjutkan kaji kito minggu lapang. Ama kaji kito minggu dahulu, Tuanku, mambarasiahkan diri dan mambarasiahkan hati dalam rangka persiapan menghadap la ilaha. Duo tu je tu nye. Lai awak bahati. Oi, dunsanak jamaah, lai awak bahati. Cabuik tu je. Kadang urang lua kaji umum lai. Cubolah. Cubolah, kalau iyo punyo ati, ambo tu deteksi dulu. Cubo manunjuak. Mudura. Oh, sabanyak ko awak, sia nan lai sanang ati mandangan. Tunjuak tangan. Ciek. Balimonyo. Salabiah tu turuiknyo. Balimonyo. Salabiah ikuik-ikuiknyo. Tek Masna, Pak. Kan? Ba. Mangarati je lu neh, doh. Pun ka disanangan neh. Ah, mudah-mudahan Tek Masna beko malam bamimpi jo mandiang ko apak. Ah, kecek mandiang ko apak, Mas. Basia ka Tek, bayayang. Opiak. Wako bisuak jan sampai ndak pai ka Aceh, wako tingga, picayo ka den. Ah, beko malam bamimpi tu. Sah ndak pai ka Aceh, pasti tingga. Ado ndak? Ado galai siko deh. Tek Masna nan partamo tu. Nan kaduo Ndeh Yor. Katigo Incik, Incik nan tantu leh. Kalau lah tajua jawi laki tu, baa tu Ngku, sapai. Elok ndak bisa lo tu doh. Siap lo ka maningga jawi, anak elok aduih. Kepetek, tapi kok uni bisa. Suami je sia ditinggaan. Suami tu murah tu nyo, jo sia ditinggaan baa. Awak jan ditinggaan, kok inyo tinggaan. Nah, jadi kaji kini, kalau lah sanang hati, insya Allah hari Senin ke depan tu kita langsung mendaftar. Sabananyo mendaftar ka Aceh tu mulai hari ini. Mulai hari ini sampai terakhir nanti pendaftarannyo, yaitunyo tanggal 12. Saminggu ka barangkek, ndak baa, ndak bisa ditunggu. Baa tu saminggu barangkek tu, tu lah dicek blacklist. Ndak dicek inan oto, Pak. Lah jaleh oto. Ah, itu nan namo dunia tu. Ah, itu nan setan nan batamu tibo tu. Tibo biliah kan? Aneh, oh, bagan. Itu nalek mah. Kan uni jadi ndak dago, ndak? Uni jadi ndak dago. Ah, kuatie lah. Ah, badolo anu, eh. Macam ku, eh, nan lakek kini ko. Ka dunia apo ka akhirat? Buliah nyo. Tapi kalau indak awak nan balaki doh. Ah, jan sampai ndak pai. Tapi kok awak balaki, ambo izinan. Awak tanggal 20 tu lo ka balaki liak mangko, ambo izinan. Atau jadi nak daro melah, kas, kas, kas. Ha, ya. Baiak ka Makkah, baiak ka guru, itu nomor satu. Nomor satu, mandeh, ndak nomor duo doh. Ayah jo induak nomor satu niur. Karapai? Nan partamo ayah jo induak. Guru nomor duo, tidak. Jan cubo-cubo kecek guru nomor duo. Kalau ayah induak nomor satu ko, tu guru nomor duo, ndak. Guru juo nomor satu. Kenapa? Dengan ayah dan induak kita ada di dunia ini. Nomor satu dia. Dengan guru kita kenal dengan Allah. Lai picayo awak? Kalau ndak baguru lai tantu dek awak Allah. Kalau ndak baguru lai bisa dek awak mode ko kini ko. Beko samo lo jo kaji ambo di Pamintang malam tu nah. Nyo lai nan ndak manyabik padi deh, Encik. Mancaliak urang ka sawah manyabik padi niur, manitiak salero mancaliak urang manyabik tuncu. Manitiak salero. Tapi nyo ndak amuah ka sawah. Padam lahang kau. Yo, kau palusi, kau. Kalau laki-laki, ah, yo, waang. Waang lah gadang dah, waang. Ah, cubolah sato lo awak ka sawah tu, Bok. Ko pai urang ziarah, inyo nan basipatiak mancacek. Ah, tu, haram. Ziarah mintak ka pakuburan. Cubo danga kaji mangaji. "Man zaral ulama faqad zarani, man zarani kana ma'ya fil jannah." Atau "Man zarani faqad zarallah, man zarallah kana ma'ya fil jannah." Barang siapa berkunjung kepada gurunya, kepada ulamanya, maka orang ini sama berkunjung kepada Rasulullah. Tu mangko sabalun ka Madinah, awak ka Singkil dulu. Sabab Syekh Abdul Rauf Singkili ini bagurunyo di, sudah di Madinah, kito baru langsuang ka Baitul. Ah, tu kaji deh. Kanapa nyo awak bausaho siang malam? Cubolah. Pitih dikumpuan, ameh dibali, sawah dipalaweh. Ado dunsanak kadang-kadang. Lah diasiangan pitih, lah taniek di ati. Kiro tibo setan, babalian dulu ka tanah pitih tu. Baputaan dulu ka kadai, arok lah ang ka pai sudah tu lai. Manga Tuhan dikicuah, manga guru ka dikicuah, manga binatang ka dikicuah. Diri awak je lai awak kicuah. Kan mangicuah ka diri namo itu. Ko lah 10 ameh ko niaik dek ungku ko ka pai umrah dek ungku mah. 10 ameh. Kalau dahulu 20 ameh. Ndak iyo? Ameh sajuta 200, ongkoi umrah 28 juta, 24 juta. Ndak 20 ameh dulu tu. Kalau kini ko, 10 ameh. Lah taniai, ho, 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 tibo bilih. Bali jo koroban dulu dek kau. 15 juta, bisuak ko tajua 18. Ah, sakik jo itu, puduik. Ah, mancileh lah oleh. Tuhan Allah ko cok bagagah. Beko Tuhan, Duyufur Rahman tu tamu-tamu Allah. Tasabuik, "Uni, pai umrah jo ambo." Insya Allah engkau, ah, lah tatulih jadi tamu Allah. Bausaholah mancukuik pitih lah tu. Antahlah engkau awak, laki awak ciek baru. Ah, tu yo ndak ado carito. Apo nan Uni galan? Yo kan awak laki ya, liak. Nak laki ciek baru ba awak ka pai. Ah, tolonglah carian ciek lain ko, cek. Ha, jan cubo mangicuah diri. Beko Allah kicuah. Ko diri, lah disabuik diri tu ndak mangecek gai, waang ka demo ka Ka'bah mah, waang ka demo ka Makkah, ndak itu doh. Ndak gah tu mangicuah diri, ndak gah tu saroe doh. Takana di ati, dilakekan ka barang ameh 10 ameh, taniaik untuak ka tanah suci. Alah bajanji awak jadi awak tu, walaupun disabuik urang. Alah demo di ungku akhir weh, dilewan pitih tu. Ado di sampiang umah, tanah ciek paumahan. 10 ameh lo dijua urangnyo, 22 juta, 28 juta. Dilakekan engken dulu. Ha, caliak ka sudah ni beko. Tu nan ndak buliah wakatu bi'ek kalau mau sabuikan. Apantang kaji awak ko. Baubah niaik. Asa baubah niaik, tangga ai kaji tu jo. Dah tu alai, maninggakan kewajiban, sumbayang, puaso. Sudah tu alai, badoso gadang. Bazina, malawan ka induak, malawan ka suami, mamaliang, mambunuah, tu pantang tasawuf tu. Jan cubo kalau awak terkait buat itu. Tu tongku ba, cubolah, paresolah, ado ambo tadanga mambunuah urang? Oi, urang ado tadanga mambunuah? Ambo tadanga ambo bazina salamo ko. Ungku Muhammad Arif lah bazina jo si anu, Dewi Persik, ado? Ado tadanga? Manga bazina, mambawa anak gadih urang, anak jan ado. Anak gadih ambo je lah gadang, sagan ambo gadang ambo kalau baduo je nyo. Nak gadih kontan ambo je tu anak den, si Rizka tu lah gadang, ah. Alah sagan ambo mangunciang itu mah. Pailah kau, pai jo kakak kau jonda kau, ah, pailah. Kontan buya jo tu, kontan bara. Duo akang. Dan si Rizka nyo dek anak sulung, anak paling gadang nyo tetap tayah, tabuya. Nyo kalau baso bunyo lakok nyangek tu kawak ne. Tibo umi sinan ma buya. Oh, buya ka Medan, buya ka Jakarta. Ha, awak lu ado manyingguang buya. Nyo manyingguang, tasingguang dek awak ko ne, dipacian ne, salam eh. Tu anak nan gadang tu tu. Lain lo mode si Rizka tu. Ndak tenyek doh, baa namo tu, ndak pandai lo ngecek ne doh. Lah, ulang baliak. Kini kaji kito dalam rangka panggilan saruan tanggal 20 atau 21 ka Aceh. Bilo urang pemilu? Pilkada bilo? Bulan 9. Ndak tahu ambo tu doh. Ambo ndak do mancalon kini lai doh. Ndak pernah. Awak ndak pernah manang, maleh awak mancalon. Lah bara kali urang pemilu sajak awak lahia ko jo, ndak do awak manang sakali alah kan. Maleh awak satu. Tu ba. Tu ndak awak mandaftar nah. Awak dah dipilih dah. Sorang alah dah mamilih awak dah. Eh? Kalau kini lah jaleh ambo dipilih aja. Tapi ambo ndak lomo mancalon. Lihat do urang mano main ming-ming awak, ndak jurusan ambo. Ambo ndak pandai. Jadi anggota DPR ambo ndak pandai. Tapi kok maja pandai kan? Maja mancaramah ni pandai batua. Tapi kalau manjadi anggota DPR, ambo saran kapado yang ahli di bidang itu. Manjadi bupati, manjadi gubernur, serahkan kapado orang yang ahli pado itu. Tapi kalau manasihati, manyabuik kaji lo pandai ambo nyo. Maja bupati ndak pandai lo ambo doh. Maja gubernur buya ndak pandai lo ambo doh. Maja anggota DPR ndak pandai lo. Cuma manyampaian kaji, insya Allah ditugaskan ambo tu. Insya Allah, mudah-mudahan dapek barakaik guru sampai Nabi, rahmat dari Allah Subhanahu. Kita lanjutkan, Bapak Ibu di mana saja berada, bahwa untuk ini semua kembali kepada HDTH, tayabawati hati. Kalau mau deteksi hati awak tadi, mode tu saruan guru, pado lahianyo saruan guru, sabananyo saruan Rasulullah, sabananyo ndak saruan Rasulullah, saruan Allah Subhanahu. Amak awak je maimbau ndak amuah awak badoso. Ma contoh eh. Nak, bisuak anak amak kalau tamat SD, amak masuak ka pesantren yo. Ndak, kecek. Ah, ko anak doko namonyo. Cubolah masuak lah, masuak je lah. Kan nak SMP kan, awak ai banyak star je mah. Suak lah, kok berkah ilmu tu beko. Tamaik SMP tu, tamaik SMA tu, induak ang, induak kau, indukmu, ayahmu ingin kamu mendidik di pondok pesantren, hukumnyo wajib. Mamasuak anak pesantren tu hukum wajib, tak sunaik doh. Mangko jikok nan diwajibkan maaja anak tu maajakan agamo Islam. Anyo indak, indak, awak kawan ni, indak, indak, indak. Ah, apa jogek pado bohong ni lah. Betul ya? Indak, indak, iyo, iyo, je. Baco parasaan awak. Cubo sagalo dunsanak. Lah mancubo, oh, ni lah baranak. Sia ndak baranak, tunjuak tangan. Kau lah baranak, Piak? Manyo? Ha, cubolah. Tanyo jujur sajo. Awak suruah anak awak jawab e ndak. Baa raso e, sanang ati mandanga e apo rusuah? Sayang wak ka apo banci? Ha, kalau lapek banci induak, ha, jan bakaba-kaba lai. Ambo kecek angka jamaah ambo salah model tu. Ambo ndak ado mangao ka pasantren Muhammad Arif Al Arif jo indak. Pesantren Safiruddin Al Ma'rif, masuak kini indak paralu ka indak masuak lah. Tu nak tabuek kini tu lah ya. Ko patang di Batam batigo lo tibo. Di Bandar Lampung tibo lo. Ndak ka sampai pesantren Al Ma'arif juo neh doh. Kama nyo lai pesantren yang samo mazhab e Syafi'iyah. Jan sampai ka pesantren yang ndak bamazhab. Ado pesantren ko ndak mazhab, sumbarang aja dia nyo. Muluik haram, riki haram. Sagalo haram, haram je sadolah tu, paniang awak caliak paja tu. Pulang pesantren saminggu haram sadolah. Jo amak-amak e ko haram dicaliak e ko. Sudah makan, nyo mambao piriang, nyo pulang kampuang, dibali piriang salusin. Tok makan e. Induak e ndak tahu doh, kiro e tapakailah piriang anak e ko di induak e. Ah, ditayam mano jo no tu, jo tanah. Disangko induak e hanjiang. Ndak setan paja lah. Ado siko contoh. Ado siko takah tu. Ko ado pulang lah lai. Andai takah tu. Ha, yo tu, indak aja lah capek, indak. Kan sadiah awak manangan tu neh, ha. Anak nan lahia di rahim kita, yang awak kanduang 9 bulan, yang awak gendong 2 tahun. 2 tahun manyusuan tu, tu. Ambo si Pak Alwis lah. Alwis Karni Al Ma'arif tu anak baru busu tu ngenek, tu busu lah ngenek tu, ha. 2 tahun 2 bulan. Paliang sangenek 2 tahun kecek Nabi. Paliang lamo manyusu ko bara tu ko, paliang lamo manyusu ko sampai babini. Tetele. Bisuak jadi pulai cari susu kini. Ancu mah di Asia kan ancu. Ha, siapa luncu, luncu tu. Lah mangaji luncu jo nan lain ko ndak. Mau sampai bisuak ka babini je nye. Ah, bisuak ka babini cari susu lai. Nak putuih susu induak tu, agak ko bantuak gigi e. Ah, dikunyah e tu. Basirayuik e sinan. Tapakiak induak e. Ah, ni tau. Jadi, walhasil kaum muslimin di mana saja Anda berada. Iyo tu, iyo lah bakajian, bara lamo manyusu 2 ta. Kalau ambo iyo lamo, bo. Kalau ambo manyusu laki masuak sekolah, laki kali 5 SD. Ha, kan lain tu nah. Wah, masih banyak saksi nan iduik ini tu. Ambo manyusu laki tam SD kali 5. Naiak kali 6, tempo 40 hari, di sinan lah ambo bacari susu. Picayo ndak picayo, awak tanyo ka keluarga ambo. Baa salamo tu lah tu manyusu laki gadang. Ah, awak manangih beko bakaban. Umua 3 tahun, induak berpulang ka rahmatullah. Seluruh urang ibo mancaliak kalau di Piaman ko, kalau induak nan maningga. Kalau ayah maningga, biaso dengan siko umpamonyo. Sababnyo kalau ayah maningga, ado beko ayah ganti suami nan lain. Tapi kalau induak maningga, ado ganti e. Pai babini ayah awak tu, dibawa bini ka rumah awak agak tu. Nyo pai je. Awak tingga jo anduang awak angkek ko, anduang baru tu, tu, ah. Ah, manangih siang malam. Manangih je siang malam. Manangih ndak takana induak, induak alun tantu lai. Ah, dek urang gaek ko susu nan lah lunyua tu. Dek ko kan lah lunyua susu e ko. Lah anu e, ko dek bakutang e, encaknyo ko. Alah, anu, ah, dek, padoan manangih nyo, ayo, ah, cucuik nan lunyua, ndak ado bagaye kan tu. Ah, takalok. Takalok. Ah, tu sejarah jan kecek awak ambo urang sanang tu ambo ye. Induak umua 3 tahun lah maningga induak. Ayah 3 bulan baru induak maningga, nyo manga 3 bulan kini maningga, bisuak je lah buliah ayah tu bini tu. Manga lah maningga kini, sadang induak iduik je induak waktu, buliah je ayah waktu bini cek lenyo. Kau awak kan ado nan buliah, kau baru maningga bini baru, alah babini sakali. Urang andia tu nak tantu dang kaji lah. Nyo ndak tantu kaji tu mah. Nak baparasaan, parasaan ka ma pai, eh? Set banga maningga, iduik je lah padusi ko baru. Ah, lah buliah laki-laki bini je lah mah. Tapi saraik adil dan mampu. Fa in khiftum, jikok takuik kamu, fala ta'dilu, takuik kamu tidak adil, fawahidah, kecek Rasulullah, kecek Allah dalam Al-Quranul Karim. Lah, kambali kaji baliak. Dikanduang, disusuan, digadangan, kini di sekolahan, indak kecek. Baa parasaan awak? Sanang ati? Oi, sanang ati kalau maindak anak awak tu? Oi, urang, sanang ati apo indak? Ah, kalau indak, kama jo sekolah indak ka barkah doh. Sabab induak lah marah. Takah tu lo baguru. Ambo difitnah manangih ambo. Ado lo setan-setan nan pandai fitnah, banyak ambo difitnah. Tapi ambo galak nyo, kenapa? Sabab Allah yang akan mambaleh. Kalau waang mambaleh guru ambo dulu, Ungku Kali Amir. Kalau waang mambaleh, barana ka talok dek ang mambaleh je. Pi caliak je lah Allah mambalehan. Caliak je Allah mambalehan. Ayo ambo nunggu-nunggu. Ambo dak doh mandoa ka Tuhan ka urang fitnah tu dah. Dikecekan awak begini, dikecekan begitu. Tapi ambo dak doh mambaleh doh, Tuangku. Caliaklah. Admin ambo yo doh mambaleh. Wakatu di YouTube, komen indak-indak dibaleh dek admin tu. Admin ambo tu mambaleh, ambo dak doh satu tu, ambo tantu nak ambo YouTube tu dah. Ah, admin tu yo kasa, paso dikasaan kau nyo buya je. Bako bakasaan, iyo muncuang bacirik je. Urang bacirik muncuang tu, iyo ndak madu di lapeh ko muncuang dah cirik lo dek tantu dek, oh iyo iko je. Sabab yukhadi'unallah wa ma yakhda'una illa anfusahum. Bahayo badongok mereka itu, bahayo duto mereka itu, bahayo mangicuah mereka itu, bahayo jahek mereka itu, bahayo fitnah mereka itu, kembali kepada mereka itu jan cubo fitnah urang. Jan cubo cacek urang, Piak. Lah tadanga dek ko, Piak? Ko nan ngenek-ngenek pado ambo ko basupiak lah ambo. Lai, Piak, jan fitnah-fitnah urang, Diak. Jan digunjiang-gunjiangan urang, Diak. Kalau awak pangunjiangan urang, manimo awak nanti. Kok buruak urang tu jan dibaco. Baa nyo takana kecek Buya patang. Kalau buruak urang, kok aib urang, ndak dipatutuahan doh. Ndak dipijak-pijakan urang nan buruak tu doh. Dihandokan. Ah, kalau setan tu nan katuju deh. Jadi murah jo mampabedan urang ko nyo, nan ma nan urang, nan ma nan, sabab kecek mano ko Buya dulu, nan urang ko banyak jadi setan. Tapi nan setan tu sampai kini alun ado jadi urang sorang lah doh. Lah ado pernah nampak dek Tek Masna? Apo aja ko setan dulu, kini lah jadi urang, ado lo? Ah, tapi kalau urang manjadi setan, ado suo doh. Sambuah sabuah doh. Kadang marah baliak sabuah doh. Nak kau nak mantan sumareh nak matah. Lah ibuik urang sakampuang, lah jadi sumareh kau matah, kana aku antan juo. Setan kua ko. Setan kau, ayo setan kau. Jadi lah dapek resep itu. Bialah awak difitnah. Bialah awak dipagunjiangan, bialah awak dituduah, bialah awak di sagalo macaman, dengan saraik awak jan mambaleh. Kalau mambaleh awak, kecek guru kito dulu, samo jo awak digigik anjiang. Anjiang lai tantu dek awak? Kalau digigik awak dek anjiang, baa digigik lo anjiang tu? Tu samo awak jo itu. Elok baa lo. Lai pernah elok digigik anjiang? Kok indak difitnah lai pernah? Dipagunjiang urang lai pernah? Ah, ndak tantu jawab. Ko maleh mau ngecek urang. Pernah difitnah? Lai. Pernah dipagunjiang urang? Lai. Tapi jan dipagunjiang urang lah, Diak. Ah, tu badiak den tu lah, ya. Tadi den masupiak ka kau nyo. Iyo, kalau lah diak tu, jan lupo lo. Kalau lah diak kecek Muhammad Arif, kewaknyo, ha, tando lah istimewa tu. Ndak istimewa cinta mesti tu doh. Tando urang nan di, supayo lamo dek mangaji. Aja waktu tuanku lah badiak-diak ke, kini ka jamaah, alo panganai tu. Aku pilih tu. Aku pilih lo urang lah. Kalau wakatu bakaua kan ado lo, tapi nan untuak lamo diingek tu, ha, ayo bacaro manyampaian ka urang. Kok dak ado caro, ndak ka lakek di utak urang tu. Kadang-kadang kaji tu sangeniang bana nyo, Bu. Ndek, tu, lo. Sangenek kaji tu nyo. Ah, kaji, takutlah engkau kapado Allah, tapi sajam manyampaian tantu urang takuik ka Allah. Sangenek kaji, takuiklah kapado Allah. Lah sajam awak nyampaian, alun nyo takuik urang ka Allah. Ah, bacolah pikia caro badakwah awak tu. Cok murah badakwah. Suruah urang bariman. Tapi, lah 20 tahun wirik sinan, alun juo bariman urang itu. Apo tu? Suruah urang pamurah basadakah, urang kayo nan masuak sarugo tu, urang kayo pamurah. Lah sakian kali mangaji, lah sakian tahun, alun juo pamurah itu. Kalau ka magiah bapiliah, kalua pitih. Nyo masyarakat 2.000, nyo piliah 25.000, nan paliang usang itu. Ah, kadang anu, anu. Ah, kau dak usah. 2.000 sadakahnyo bapiliah lo nan paliang usang eh. Kalau ambo indak, ambo kalau ambo pitih ambo nan baru-baru tu matani lua. Sabab kok indak na banyak mancaliak badariak baru tu sanang jo ati ni mo. Iyo, ado tu banyak di kampuang awak ko mambangun masajik. Ha, jan sadang kancang dilompekan pitih tu baganti awak. Ha. Kau nak hium, wah, lah tabang lo pitih tu, dikaja lo, ado lantak ado oto bati lo kau sudah. Pitih 2.000 dikaja, lantak oto bati. Asal lah ganti, wak. Kalau baganti, wak, ado untuang, galakang ganti lo, eh. Tu kan ampuh je, wak, dugang tu. Sopan awak, 2.000 nyo, tapi awak, oh, ungku kiro, eh, alhamdulillah. Tahu, eh, ungku, amuah lo ungku ko basadakah kiro. Ndak manyuruah urang basadakah ko kini, yo, ndak ado urang masuakan tu. Lah nampak dek awak kaji tu, Bu? Lai nampak kaji dunsanak? Lai nampak tu sagalo jamaah? Di ma talatak tadi? Lai sanang hati mangaji? Lai sanang hati mauluik di Makkah? Lai sanang hati mauluik di Aceh bisuak ko? Mulai kini pendaftaran dibuka dengan ongkos gratis. Ndak ka mambayia 5 pialah juo doh kini. Sudah ko baru dibayia. Ah, dipotong dek urang video tu, singgung itu je tu nyo juan. Ah, Muhammad Arif penduto, kecek dulu gratis, kini mambayia. Sakinak je dipotong aja. Samo jo ambo manyurahan masalah urang anu, masalah mangano ko? Bazakat fitrah takana. Ai ka paso viral. Setan-setan punyo karajo tu. Dikecekan dek Quran mah. Ambo kalau ndak badasar, ndak lo Muhammad itu manah buya ambo mah. Innamas sadaqatu lil fuqara wal masakin. Basungguahnyo sadakah, fitrah, infak tu nan partamo sakali kapado urang fakir. Ado tuduah ambo managahan bapitah ka ungku. Ambo bali bapitah lah. Bali bapitah lah mah. Ndak managahan doh, meluruskan. Jan sampai dek bapitah ka ungku, dek bapitah ka labai, ndak takana urang yatim dan urang fakir, bukan yatim, urang, oh, batuduah Muhammad Arif die, dek Ubilih tu, bahwa Muhammad Arif, oh, managahan urang bapitah ka ungku. Astagfirullah. Ado tuangku manjawab? No. Ado tuangku bangih baco tu? Ndak. Cuma ambo tuka je namo jo setan. Setan ko karajo e mambuek urang baa ka bangih, baa urang ka sakik ati. Tapi awak ndak pernah sakik ati ka inyo doh, tuangku. Kenapa? Kito ditunjuak dek guru kaji bahwa itu ndak lain ndak bukan juo karajo dan suun la ilaha. Ka pangai Tuhan tu ndak? Oi, iyo karajo Tuhan tu. Maino awak sia? Allah. Mangayo awak sia? Allah. Mambasiakan awak sia? Allah. Hayyai, alimu, qadarai, iradai, samiak, basir, kalam, hayyun, alimun, qadirun, maridun, samiun, basirun, mutakalimun, ujud, kidam, baqa, mukhafatul hadis, wahdaniyat, qiyamu binafsihi. Iyo lai tahu awak kaji tu lah. Ah, maka jamaik bisuak kan ari Kamih ko, Buk. Sinayan, Salasa, ka baa? Kamih. Sudah Kamih tu, a lai? Jamaik, sudah Jamaik, Satu, sudah Satu, Okaik, sudah Okaik, Sanoyan, sudah Sanoyan, Salosa, sudah Salosa, Gobaa, sudah Gobaa. Komih tanggal 23, wirik kito pagi, zuhur salasai di Pariaman. Insya Allah, ambo ka undang bupati dan wali kota bisuak. Pagi. Insya Allah, kalau nyo mau hadir, kalau ndak, ndak lo nurun awak doh. Cuma awak cuma mengundang Satariah Kota Pariaman dilaksanakan di Rawang. Sudah zuhur, ambo maundang awak sadonyo, ambo baralek, anak mamak ambo jadi nagaro, mako ambo lah tukang undang bako e. Buliah tantu lah dek awak umah induak ambo. Bilo tu, Tuangku, sudah luhua, awak mangaji pagi. Lah jaleh? Ah, sudah ngaji tu, nyo ko awak liak. Taruih awak pai baralek ka rumah Muhammad Arif TBS di Anak Aia dah. Nama nan amuah, liak amuah awak ambo undang. Kalau indak, ndak di maundang doh. Ndak di doh, amuah indak. Ah, lah deh je undang lah, undang lah, tapi undang tu. Ari Senin katibo mungkin undangan eh. Kalau ndak amuah diundang tu ibo awak diundang, awak jaleh ndak amuah doh je. Jadi sudah ko sagalo nan ka baralek, tanyo ka urang tu lo. Awak ka baralek ni, liak amuah uni awak undang. Ah, kalau lai agiah undangan, kalau indak jan agiah undangan. Lai bisa tak? Alah, jadi untuk itu, mudah-mudahan saketek hati. Bilo hati lah ditanamkan dengan cinto kapado Allah, cinto kapado Rasulullah, cinto kapado guru, insya Allah itulah nan mangundang barokah tu namonyo. Awak cinto ka guru. Cinto ndak cinto napasu urang laki ka bini, cinto ka dah. Kalau ka guru tu mukasuik cinto kapado ilmu. Kalau ka Nabi tu dimukasuik sapaek Kalau ka Allah tu dicinto dek rahmat Allah. Ka iyo lai suko rahmat Allah. Ah, kalau untuak sampai ka situ, iyo berjuang. Tiada kehidupan tanpa perjuangan. Tiada cinta tanpa perjuangan. Caliaklah urang selingkuh, bausaho mangicuah laki e. Tu bajuang namo itu. Baru tadanga oto laki, onda laki pulang. "Sabanta, Bang, laki awak pulang." Muah aja. Nah, kan galak ado mata-mata tu, ha. Tu bajuang juo namo itu mah. Kau tahu laki ba? Parang kan? Sia nan kau telepon tu? Jo sia kau video call tu? Mangini tini, kau ni tini, tahu ah. Ha, tu perjuangan tu, buat tu kau. Perjuangan iblis, perjuangan setan. Kalau perjuangan awak ndak itu doh. Ari Sinayan, Salasa kini ko. Ari Salasa, awak ka bawirik, tibo urang maundang awak ari Salasa ka tibo. Ah, perjuangan awak. Bara piti lalok satu, 30 ah, kalau kursi. 50 ah, kalau kami laki satu eh. Ah, ambiak piti 50 ah. Onde ni, ari Salasa tu dunia awak, ari wirik awak banamo ni, bakirin je awak kau nio-nio. Ah, tu berjuang demi la ilaha. Ah, tanggal 20 onde ni, tanggal 20 tu ni, awak yo ndak pai ka Aceh tu ni, tapi rombongan awak pai ka Aceh ni, ndak lah suah awak raso tu ni, urang ka Aceh awak pai bagaleh, ah, bakirin je awak ka uni. Sainggo laki urang pulang dari Aceh, awak mamanam je rumah itu. Jan kalua-kalua. Ah, tu urang nan setia tu namonyo. Ko indak, ka Aceh ziarah, ka Koto Tuo ziarah, ndak talok dah, ka Pasa Piaman talok dah. Ka anu ka Sungai Limau mambali lauak talok dah. Baonda ka Padang talok dah. Ah, tapi bakunjuang ka guru, hanyo anu ai sakik, awak anu awak kanai ko. Awak kalau ndak anu, anu awak ko, ko anu je awak je, cek. Iyo ndak? Apo dek anu awak sadang anu, dek anu ni, di anu eh, dek si anu. Ah, sajak anu awak ko di anu eh, ndak dapek anu awak dek ungku dah. Iyo, urang Minang ko kan itu lo kalabiahan eh. Di kini lah banyak perubahan ni urang ko. Kalau dulu, Bu, nak, awak ado kadiak awak, atau mamak awak ko, ado urang, ndak urang sumando awak ke doh. Urang sumando lain ge nye, urang lain. Ndak mau mangecek masalah kaluarga, siang awak ndak ado baco doh. Anianyo tu nye. Kalau kini, dia ado urang sumando eh, dia ado urang ipa eh, ngecek nye. Itu namonyo sawah indak bapamatang, ladang indak babinta. Awak jo mamak awak ka mangecek, ado adiak awak ndak muah diaja. Ado sumando jo awak, ndak, ado urang lain, ndak buliah, paja ketek nak, ndak ado baco-baco itu tu. Alah badoa, ko mau kaba Madang. Ah, tu, itu deh Madang, adiak ambo nan sorang ko lah barangkali ambo tunjuakan Madang. Laki ndak raso sangko laki deh Madang, baa cak deh Madang. Baa kok takah tu? Iyo, cubolah bayang dek Madang, duo ari laki pai je Madang, nyo alah anu je, anu eh kecek Madang. Ah, baa caro itu Madang. Tibo urang, ah, dialiah je kecek nan lain tu. Ah, tu dulu. Kalau kini ndak nampak, ndak ado lai. Lansuang aja. Bajoget eh. Ah, setan bajalan. Nyo sadang jadi dago, bajoget. Ah, nyo kecek buya dulu ado. Kecek guru dulu ado. Nyo kalau di ulu eh kecek niniak mamak eh. Kecek urang tuo. Kalau ulu eh lah ndak barasiah. Kalau ulu eh nan lah kotor. Sampai ka muaro ko muah eh tu. Urang dulu manjago raso eh. Nikah je namo sebut laki tu. Dalam kamar eh. Ah. Bagindo taraju, nyo taraju, taraju lah ya. Nyo taraju ko kan untuak manset. Ah, bagindo taraju, taraju, taraju anto. Iyo, Pak. Aku nikahkan engkau dengan anak kandungku yang bernama Sophia Malaka Tunggal Dewi dengan mahar 10.000 rupiah dibayar tunai. Ah, kecek bagindo. Alun sah sakali, tu ditemo lalu. Aku terima menikahi anak bapak, Dewi Mala Tunggal Dewi Rajo di Langik, dengan mahar tunai. Baa tu, saksi, sulak, ulang sakali lai. Ah, cek bagindo, ndak bisa doh, Pak. Baa nak buang kena bolang. Iyo nyo kan ndak carai lai, cek. Lah awak carai, kau bawa ulang liak. Ha. Kau awak kan ado lo nan handi-handi ya kini. Baa tu ulang liak, amuah lai maulang. Ado ka diulang lah den nikah, maulang. Ko diang lah den nikah, den caraian, baru diulang liak. Katu kaji ko, ko indak ulang liak, alah limo kali tapanca lo ciri. Baca tu. Anu jo sah nikah tu. Alo leh, alo leh. Jo beti lo mangecek, alo leh, alo leh. Ah, den ndak kan buat kau awak eh. Kau ndak awak kan ado nikah lo. Kini ko. Dulu sakali, di sakali tu manga cocok lah manikah. Cocok tu paniang urang di awak, awak jadi kajoan urang. Patang ko lah balaki, balaki lo, liek lah balaki ka balaki je. Awak jadi kajoan urang sudah, nak ni nak. Nah. Lah salasai kaji mah, sampai 2.30 tadi janji ambo siko, manasik kito lai. Labbaik Allahumma labbaik. Labbaik la syarika laka labbaik. Innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la syarika lak. Labbaik Allahumma labbaik. Labbaik la syarika laka labbaik. Innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la syarika lak. Labbaik Allahumma labbaik. Labbaik la syarika laka labbaik. Innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la syarika lak. Itu adalah ucapan selamat datang kapado Allah di Tanah Suci. Sajak di kampuang lah awak baco tu mah. Sajak turun awak di tangah umah awak, sampai awak naiak otobus, sampai di bandara, sampai beko awak mandarat di Madinah atau di Jeddah, beko, dan perjalanan itu diisi dengan talbiyah. A namo itu? Talbiyah. Masuak kito nan kaduo, rukunnya ado limo. Cubo lo. Yang partamo, matian dulu ko lah manasik ko nia. Yang partamo sakali niaik. Apo nan partamo? Bukan. Niat itu basaratoan dengan mamakaian ihram. Ado nan indak buliah dipakai bilo awak lah pakai ihram. Ihram ko arati lah diharamkan sarolah. Hikmah e minggu katibo basabuik di umah. A hikmah e bapakaian ihram, a hikmah e kito kaliliang Ka'bah, a hikmah e Safa Marwah, apo hikmah e kito tahallul. Ado hikmah, ado guno e sado e tu. Ha. Cubolah bayangan, ha, 30 juta pitih awak abih, ha.